Оьрсийчоьнан политик Немцов Борис вуьйш кечам бина хила мега аьлла шеконашкахь волу Нохчийчуьра МВД-н эпсар Геремеев Руслан хаавелла Украинерчу тӀамехь. Иза тӀехь волу видео зорбане яьккхина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Видео тӀехь цкъа дуьххьара кадыровхой олучу нехан тобанца ламаз деш гуш ву иза. Цул тӀаьхьа йоьхначу гӀишлон чу волучехь Кадыров Ахьмадан сурт тӀехь долу байракх туху. Нохчийчоьнан куьйгалхочо чӀагӀдарехь, чиллан бутт чекхболчу хенахь дуьйна тӀемашца къуьйсуш йолчу Мариуполан администраци ю иза. Муьлхачу даржехь, муьлхачу тӀемчинехь ву хӀинца Геремеев хоуьйтуш дац. Хьалхо майор вара иза, «Север» батальонерчу тобанан командир. Геремеевх, иза волчу меттигах хууш хӀума дацара 2015-чу шеран чиллан беттан 27-чохь Кремлан уллохь Немцов Борис вийначхьана дуьйна. Нохчийчуьра эпсар зуламан кечам бинчех коьрта гӀовгӀаш тухархо хета оппозицин политикан накъосташна. Дийцарехь, талламхошна и каро лева аьтто ца белира, Геремеевс регистраци йинчу хӀусамехь цхьаммо а неӀ ца яларна тӀе а тевжина. Эххар Немцов вуьйш кечам бинарг лерира нохчийн эпсарна машен лелориг. Оьрсийчоь Украине чугӀорторе дакъалоцуш бу эзарнашкахь Нохчийчоьнан бахархой. Сих-сиха керла тӀаме хьажийначу эскархойх чот ло Кадыровс. Республикан куьйгалхочо шайн лаамехь баханарш олу царах. Тайп-тайпанчу хьосташа дийцарехь, Украинехь кадыровхошлахь дуккха а баларш ду. Амма билггал терахь я официалехь оцу информацин тоьшалла доцуш ду. Иштта хаамаш кхочу кадыровхой вон кечбина хиларх, оьшуш хӀума ца тоьуш хиларх, амма боьдучу тӀам юкъехь и хаам талла аьтто бац. Нохчийчоьнан бахархой тӀом беш бу иштта Украинан эскарна агӀо лаьцна шайн лаамехь вовшахтоьхначу тобанашкахь. Деношкахь кхозлагӀа батальон кхолларх дӀахьедира цара. Хьалхо шина а батальонан командирша дийцира, Украинан эскаршлахь бӀеннашкахь тӀом бан лууш нах бу аьлла. Дукхачу хьолехь бу уьш Нохчийчуьрчу Кадыровн режимна дуьхьал лаьтта къобал ца йинчу Ичкерин агӀонаша.